Kali ni saya nak bawa korang semua ikut saya pergi tempat sejarah yang berada dekat Siak. Dekat mana? Istana dia. Jom, kena bayar tiket dulu. Ni. Ini dia. Loket tiket istana. Dengan cerita lah, dekat Istana Siak dia ada sarang lebah yang sememangnya dah puluhan tahun tapi masih cantik lagi dia lebah tu. Nak tahu nanti kita tengokkan cerita je. Nak masuk, belum masuk istana kita kena bayar tiket ni. Tiket dia rasa RM10,000. Kadang-kadang RM5,000 lebih kurang dalam RM3. Pak Irul, Ketua Lurah ya. Mana dah tahu korang ingin nak pergi ke Siak ni kan. Siak ni lebih macam dia nak kata bandar tak lah, tapi dia katakan tempat yang aman, bersih dan banyak tempat-tempat sejarah. Sejarah Belanda. Keluar dari sana Pak ya, pos kanan Pak ya. Ini memang istana asli dia. Asli. Nanti dengan ada juru bicaranya itu nanti apa? Oh, dia akan tahu dia. Pecahnya dengan Malaysia macam mana cerita sejarahnya kan? Kita nak tahu sejarah. Sejarah Kerjasamanya dengan Malaysia. ya. Dulu kita kan Nusantara kan. Antara Malaysia, Riau, Tinggi, semua tu masih ada kawasan Nusantara. Ini kita nak tahu sejarah Dari sebalik Malaysia dengan Indonesia. balik layar. Yang bestnya dekat dalam ni dia ada sarang lebah. Saya sebenarnya nak tahu sarang lebah ni apa cerita dia. Adakah datangnya daripada Malaysia atau memang Kesultanan dulu suka dengan madu kan. Ada yang cerita madu-madu leban dulu banyaknya datangnya daripada Malaysia. Jadi raja-raja sana bila berkunjung ke Indonesia dekat Riau dibawakan oleh-oleh lah. Tapi nak tahu kita tanya dengan juru kunci lah, juru acara yang akan memberitahu tentang sejarah. Ini dia istana dia. Wow. Assalamualaikum. Nama semuanya. Bawa ini buat. Sini. Saya. Iya. Alhamdulillah. Rasa teruja ni bila pertama kali saya masuk ke Istana Siak ni.
seorang juru kunci ataupun yang arif dalam hitungan tu sejarah Istana Siap. Malaysia di mana? Saya Malaysia di Banting. Di mana? Banting. Banting itu dari mana? Banting sama. Selama. Sama. Kita kalau kita dari mana? Dari Perak. Perak ah? Perak Johor. Oh, Perak Johor. Jadi Sultan Siap pertama itu dia anak Sultan Johor, anak Sultan Mahmud. Dia makan di Julang. Oh, anak yang pertama. Sultan Mahmud yang makan di Julang. Kalau tidak ada perang saudara antara Raja Kecil dengan Tengku Sulaiman, kerajaan Siap kita ada. Kerana pertengkaran peperangan itulah membuat Raja Kecil itu keluar dari Johor. Jadi awalnya adalah semasa Sultan Mahmud, akar permasalahan adalah mengapa Sultan Mahmud yang dari garis keturunan Melaka jadi Sultan Johor. Itu akar permasalahan. Sementara di Johor sendiri sudah ada garis keturunan Sultan. Nah, jadi Sultan Mahmud dari garis keturunan Melaka jadi Sultan dari Johor. Apa kata orang Johor, macam mana cara membunuh daripada Sultan Mahmud ini? Maka yang membunuh adalah panglima dia sendiri, namanya Megat Sri Rama. Jadi dia dibunuh ketika dia mau pergi solat Jumat. Apa kata Tun Abdul Jalil yang jadi bendahara, Datuk Bendahara? Macam mana cara kau nanti membunuh itu Tun Abdul Jalil? Megat Sri Rama, nanti itu urusan saya. Maka yang namanya Sultan pergi solat Jumat itu kan dia di Julang. Ditandu kalau orang Indonesia ditandu. Kemudian ketika sampai di masjid, turunlah Sultan Mahmud, langsung dah ditikamlah dia oleh Megat Sri Rama. Apa kata Sultan Mahmud? Ternyata engkau pergian. Allahu Akbar, engkau pergian. Akhirnya sebelum Megat Sri Rama mencabut keris dia, Sultan Mahmud masih sempat mencabut keris dia dan melempar kenalah kaki daripada Megat Sri Rama. Setelah itu barulah dia lari. Orang yang ditakuti oleh seluruh raja daripada Semenanjung Melaka keris daripada Sultan Mahmud terkenal dengan racun. Jadi artinya apa? Bahawa Sultan Mahmud tidak jadi pergi solat Jumat. Dinaikkan lagi di Tandu, kemudian Julang. Perjalanan antara masjid istana situlah dia melepaskan terakhir. Nah, dia meninggal maka disebut mati di Julang. Sementara isteri Megat Sri Rama, Sultan Mahmud yang namanya Cik Pong Turun Bugis, dia sedang hamil. Ya, hamil bunting daripada hubungan dia dengan Sultan Mahmud. Kerana yang berkuasa waktu itu adalah Tun Abdul Jalil. Tun Abdul Jalil bertanya kepada Cik Pong, engkau hamil? Ya. Hubunganmu dengan Sultan Mahmud? Ya. Engkau harus membunuh. Apa kata Cik Pong? Ampun Patih Tuanku, jangan bunuh Patih. Patih bersumpah jika anak Patih lahir laki-laki, Patih tidak akan melihat dan tidak akan mengurusnya. Lahirlah Cik Pong ni melahirkan seorang anak lelaki, namanya adalah, itulah Raja Kecil. Orang Melayu nyebut Raja Kecil. Nama panjangnya adalah Sultan Abdul Jalil Rahmat Shah. Ada perbezaan daripada dua kitab yang kita baca. Dari Dr. Muhammad Yusuf dari Johor mengatakan bahawa dia lahir di bulan Mei tahun 1700. Sementara dari pengarang dari Budayaan Riau, Oka Nizam Jamil menyebutkan dia lahir di bulan Ogos tahun 1700. Mereka punya dalil masing-masing cara menghitung daripada bulan kelahiran. Kemudian dibesarkanlah oleh datuk dia lahir di Muar. Dalam buku Tuhfah An-Nafis dia mengatakan bahawa dia lahir di Minangkabau. Ini ada perbezaan buku. Jadi saya membagi 3 buku menjadi
Jadi saya lebih percaya daripada apa yang ditulis oleh Dr. Muhammad Yusuf, Okane Jami sama Dr. Elia Rosa. Itu beliau. Jadi singkat cerita, apa kata datuknya Laksamana Johor itu orang Bugis. Cu, engkau tidak boleh bermain seputaran daripada istana Johor. Engkau hanya boleh bermain. Dan cuma tidak disebutnya bahawa pemakaman itu adalah tempat ayahanda dia dikebumikan. Yang namanya kanak-kanak, apa pun boleh dimakan, ya kan? Ya. Jumpa ini dimakan, jumpa ini dimakan. Sementara ada satu tanaman yang dimakan yang membuat kawan-kawan daripada raja kecil ini dia muntah, keracunan, muntah dia. Sementara raja kecil tidak. Berita dia tidak keracunan ini sampai ke telinga daripada Tun Abdul Jalil yang menjadi penguasa di Johor itu. Aku sudah duga bahawa itu adalah anak daripada Sultan Mahmud. Cari anak itu dan bunuh, itu perintah. Tapi Allah berkehendak lain. Dia raja kecil diselamatkan oleh datuknya Laksamana Johor. Dia panggil Nakoda Malin, seorang saudagar dari Minang. Nakoda, ini surat antar cucuku ini ke Istana Pagaruyung Sumatera Barat. Artinya selamatlah. Selamatlah dia dibesarkan di Istana Pagaruyung itu selama 10 tahun. Jadi saya persingkat cerita, tahun 1717 apa kata Raja Pagaruyung, nak sekarang waktunya untuk merebut kembali kerajaan ayahmu di Johor. Berapa orang yang ingin kau bawa untuk menghancurkan Johor? 16 saya dan 17 masuk Ananda. Apa maksudnya itu Ananda? Johor itu besar. Yang boleh mengalahkan Johor itu adalah kita menangkapnya. Apa maksud angka 17? 17 itu adalah jumlah rakaat solat Jumaat. Menangis Raja Pagaruyung. Bertolaklah dia di akhir Desember tahun 1717. Ketika melewati Kampat, situ ada terbentang sungai, berfikirlah Raja kecil bahawa aku nanti berperang di Johor itu laut. Sementara 16 sahabatku tak tahu berenang. Maka dicarilah satu orang datuk namanya Datuk Kampat. Itulah nanti yang saya boleh cerita nanti video nama. Okey, kita tunjuk gambar ini. Ini adalah lukisan Sultan Syarif Kasim II, Sultan terakhir. Jadi Sultan 1 sampai 6 sampai yang ke-6 itu garis keturunan Johor. Sultan Siak ke-7 sampai ke-12 sampai ke itu sudah keturunan Nabi. Dan nanti boleh kita tengok nanti di trombo atau silsilah nasab daripada Sultan. Ini sebenarnya kerajaan Siak ini bukan tumbang, bukan kalah, tidak. Dia menyerahkan kerajaan ini kepada negara. Itu tepatnya tanggal 28 November tahun 1945. Ini permaisuri dia pertama, anak daripada Sultan Langkat Tanjung Permedan. Namanya Tengku Saripah Latifah. Itulah nama jembatan yang dilewati tadi. Nama dia diabadikan. Sayang dia meninggal itu dengan dia sempat hamil. Jadi masalah buku cerita dia hamil itu ada beberapa buku yang saya baca. Jadi sempat hamil, saking gembiranya dia ke Singapura mencari mengecek kehamilan dia. Sampai di Singapura itu yang ada cuma doktor Belanda. Namun dia suntik itu selepas itu dia balik ke Siak. Mungkin hari dia berhabis dan dia meninggal itu 2 November tahun 1929 itu dengan anak kandung. Meninggal dia, Sultan nikah dengan adik permaisuri ini. Ini namanya Tengku Saripah Badlun, bergelar Tengku Maharatu. Ini backgroundnya, viewnya adalah di Gedung Agung Yogyakarta. Bertemu dengan Presiden Sultan Siak ini. Sultan Syarif Kasim II terkenal dengan makrifatnya yang luar biasa. Jadi apa yang diserahkan kepada Presiden ada 3. Pertama, wang berupa sebanyak 13 juta gulden. Kalau dikonversikan ke rupiah lebih kurang 1,74 triliun. Kemudian kedua mahkota itu dibuat oleh Sultan Syarif Kasim I, iaitu datuknya dia, itu Sultan ke-10. Itu dibuat di Turki. Kemudian 3 istana ini. Jadi 3 diserahkan. Sementara Hamengkubuwono IX cuma menyerahkan 6 juta gulden. Jadi 2 kali lipat lebih banyak Sultan. Nah, kemudian saya
tunjuk aja satu saja contoh makrifat kan. Tahun 1946 semasa dia menyerahkan itu kepada presiden, apa kata dia? Anda bagus jadi presiden, tapi sayang nanti Anda akan dikhianati oleh orang di sekeliling Anda. Tapi itu Sultan kata presiden, Anda nanti akan dikhianati. Dia mengutarakan itu tahun 1946, kejadiannya adalah tahun 1948, itulah pemberontakan PKI di Banjar. Itu yang mau. Ini tidak tertulis di sini tahun 1723. Ini bukan asal muasalnya setelah dibaca dalam buku ini dari Johor. Artinya gendang ini sebelum tahun 1723. 1723 asal muasal kerajaan Siap. Asal muasal kerajaan Siap. Jadi ketika dia berperang dengan Tengku Sulaiman, awal berperang ini sebenarnya masalah perempuan. Anggap saya raja kecil, Tuan Tengku Sulaiman. Tengku Sulaiman punya dua adik perempuan, satu Tengku Tengah, satu Tengku Kamariah. Pertama yang dijodohkan ke saya adalah Tengku Tengah, betunang saya dengan Tengku Tengah. Suatu masa saya jumpa dengan Tengku Kamariah, adik daripada Tengku Tengah. Bang, saya tak jadi kakak, saya adik. Apa masalah? Apa sebab saya beralih hati kepada adik? Kira-kira bisa jawab pertanyaan saya. Apa sebab? Kerana adiknya lebih cantik daripada kakak. Nah, kerana dia berdarah Bugis, setelah pernikahan perang saudara. Tapi Tengku Sulaiman tidak sportif. Dia dikeroyok. Dia mengeroyok raja kecil. Jadi seluruh Daeng, orang Bugis yang ada di Melaka, di Johor, di Malaysia sana, itu dari abad 9. Orang Minang di abad 9, abad 10. Itu perniagaan. Jadi akibat peperangan itu, dan perang itu berkali-kali, raja kecil jadi sultan di Johor tahun 1718 sampai 1719. Terakhir dia berang. Bang, perang ini penat. Kita tak ada kalah, tak ada menang. Udahlah, saya keluar dari Johor. Tapi ini saya bawa. Kemudian di Bintang Kriok di sana. Dia jadi sultan di Bintang sampai 1723. Dia diserang, dia mengkeroyok sampai Tengku Sulaiman minta tolong kepada Raja Ali Haji. Raja Ali Haji disebut bahawa Raja Ali Haji, bantu kami untuk memerangi daripada raja kecil. Engkau kan Bugis. Apa kata Raja Ali Haji? Aku memang Bugis, tapi aku hidup di negeri Melayu. Aku lebih Melayu daripada orang Melayu. Itulah kata Raja kecil. Raja Ali Haji. Itu urusan you, silakan. Tapi saya tidak akan bela siapa. Akhirnya keluar raja kecil dari Bintang tahun 1723. Itulah asal muasal kerajaan Siap. Situsnya lebih kurang 12 batu dari kota ini, agak ke dalam. Okey, kita ini surat wasiat Hashim, ayahanda daripada Sultan Sari Kasim II itu Hashim. Hashim ini lebih terkenal, dia dekat dengan Ratu Langdewul Halimah. Boleh katakan dia affair sama dia. Jadi kedekatan dia ini membuat kecemburuan. Jadi surat wasiat ini dibuat 4 tahun sebelum dia meninggal dunia. Hashim meninggal 2 April tahun 1908 itu di Singapura. Isi daripada ini adalah, intinya adalah, maknanya jika aku telah tiada, istana beserta isi jatuh kepada garis keturunan. Dalam ini adalah Sultan Sari Kasim II. Jika dia tidak punya keturunan, serahkan itu kepada negara. Jadi ini dalam kajian saya juga dalam satu kajian ada beberapa profesor di belakang saya mengkaji ini. Saya termasuk tim pengkajinya. Ini semacam sudah diprediction bahawa Sultan Sari Kasim II tidak punya keturunan. Ini by design daripada ayahanda. Ayahanda yang Aceh
Jerman, ada dari Turki, ada dari Ceko. Nanti kita ceritakan. Nah, ini yang saya maksud dengan dia. Ini seolah-olah Sultan sedang bercerita tentang Sultan sedang meeting dengan 4 datuk itu. Inilah kawan daripada raja kecil semata, dia dibesarkan di sana Pagaluh. Ini Datuk 50, Datuk Pesisir, Datuk Tanah. Ini kawan rapat dah. Seolah-olah itu. Jadi fungsi daripada kegunaan daripada Datuk 4 suku ini adalah apabila Sultan berkehendak untuk mewariskan tahta kerajaannya, minta persetujuan dulu dengan 4 datuk. 4 datuk. Baik, kita banyak tengok cermin besar. Ya. Fungsinya adalah dulu tidak ada lampu listrik, penerangan. Ini untuk menerima sinar matahari, memancarkan ke dalam untuk orang menjadi terang. Ini asal. Oh, asal? Asal. Cermin asal. Baik. Ini Turki. Istana ini dibangun bergaya Arab Eropah. Melayu ini view Eropah. Ini Eropah. Melayunya ini karena Melayu identik dengan Islam. Ini Arab. Mula awal Turki Melayu. Jadi kenapa harus ada gamelan? Ceritanya kita di sini. Ini saya maksud, mengapa biasa orang membuat silsilah itu dari atas ke bawah, ini tidak dari bawah ke atas. Ya, silsilah. Ceritanya adalah, silsilahnya ceritanya adalah sebelumnya dulu. Jadi kerajaan Melaka tahun 1461 pernah memerangi kerajaan Gazib setelah dia mendapat surat dari Temiang, Aceh. Melaka, tidakkah engkau mau berkehendak untuk memerangi daripada kerajaan Gazib? Kata kami jauh. Maka tahun 1461 diperangilah. Ditawanlah Raja Gazib itu namanya Begat Kudu. Ditawan dia. Pas ditawan, dibawa ke Melaka. Sampai di Melaka, you ada 2 option. Pertama adalah you mau hidup mau mati. Tentu dia pilih hidup. Pilih hidup, you harus Islam. Kemudian you Islamkan rakyat. Jadi Begat Kudu menerima tawaran itu, option yang pertama itu. Kemudian dia syahadat, kemudian dia berganti nama menjadi Sultan Ibrahim. Sultan Ibrahim. Kemudian sepulang itu, artinya kerajaan Gazib yang pertama itu setelah masuk Islam dengan berubah nama menjadi Sultan Ibrahim, tapi di bawah kawasan daripada Melaka. Jadi apapun hal yang dibuat oleh Gazib harus minta persetujuan daripada Melaka. Suatu masa Sultan Ibrahim salah dalam mengambil satu kebijakan. Dia memotong kepala orang, memenggal kepala orang tanpa minta persetujuan daripada Melaka. Maka pertanyaan saya, asli orang Siak? Baru. Baru. Pertanyaan saya, apakah Hang Tuah pernah ke Siak? Kita boleh berbangga, Hang Tuah pahlawan Melayu. Hang Tuah pernah datang ke Siak. Baca buku riwayat saya perang Siak. Akibat Sultan Ibrahim salah dalam mengambil keputusan, dia memenggal kepala orang. Oleh Sultan Melaka diutuslah Hang Tuah ke Siak untuk mengadili daripada itu. Sultan Ibrahim mendengar nama Hang Tuah menggigil dia. Matilah aku kena bunuh. Itu di dalam syair perang Siak. Marah Hang Tuah tu luar biasa kepada Sultan Ibrahim. Sultan kan dia buat kendali, dia kuasa daripada Melaka. Kenapa harus sewenang-wenang dalam mengambil keputusan? Diperingati, kemudian tidak boleh berbuat lagi segala macam. Setelah itu Hang Tuah balik. Artinya Hang Tuah pernah ke Siak, dan tidak semua orang Siak banyak tahu bahawa Hang Tuah pernah ke Siak. Kuncinya adalah dengan membaca. Kalau internet, Google, saya tidak mempercayai 100%. Banyak sejarah dah di. Banyak. Betul. Baik, kita kembali ke sini. Jadi inilah anak Sultan Mahmud tadi, raja kecil. Orang Melayu nyebut raja kecil. Dalam manuskrip disebut raja kecil. Nama panjangnya adalah Sultan Abu Jalil Rahman.
Istri sebenarnya ada dua. Istri dia pertama adalah anak Adi Batu Kucing Musirawas Palembang. Semasa dia masih di Batu di Pagaruyung, apa kata ayah dia Raja Pagaruyung, nak kau cari pengalaman, pergilah kau ke Jambi. Kan Jambi itu masih saudara mara daripada yang Pagaruyung. Semasa itu anak daripada Raja Jambi sedang nak mempersunting anak Adi Batu Kucing Musirawas Palembang. Jadi dia disuruh membawa tepak. Disuruh membawa tepak. Ketika sesampai di Musirawas Palembang, apa kata yang perempuan yang disunting? Ayah, aku tidak berkehendak dengan itu. Aku yang kehendak yang bawa tepak. Apa katanya? Bukan yang itu. Yang mau melamar kau itu yang sebelahnya, bukan. Yang bawa tepak. Kalau ayah tidak mau aku nikah dengan yang bawa tepak, aku tidak akan mau nikah. Karena dia terkena dengan handsome. Akhirnya yang dari Jambi mengalah. Engkau lah, kau macam mana pun saudara. Akhirnya nikah. Dari pernikahan dia dengan anak adik Batu Kucing Musirawas Palembang, lahirlah Sultan Siak keempat, Sultan Alamuddin yang di Pekanbaru, di Pasar Baru, Selatan. Kemudian ketika dia bertolak dari Pagaruyung menuju Johor, dari pernikahan dia dengan adik daripada Tengku Sulaiman, Tengku Kahariah, lahirlah Sultan Siak kedua. Nama kecil dia terkenal dengan nama Tengku Buang Asmara. Artinya semasa dia lahir, ayah dia tidak di samping dia. Lahir di Bintan tahun 1723. Itu nama Timang-Timang. Jadi ketika ini sakit kering tahun 1746, dua anak. Sebenarnya anaknya tiga, satunya meninggal sebelum dewasa. Dua dipanggil. Anakku, dalam firasat ayah mengatakan bahwa yang boleh melanjutkan kerajaan ini adalah engkau. Ayah bertanya kepada engkau selaku abang, apa pendapatnya? Apa kata dia? Kalau memang ayah sudah menunjukkan adik, aku ikhlas saja. Aku ikhlas. Bahwa dilantiklah dia jadi sultan dalam usia 23 tahun tahun 1746. Awal mereka berteman. Datang Belanda, dia manis tak belakang je sampai ke Laut Cina. You kan abang, Boleh gila-gila. mas, ada boleh ngalah sama adik. Itu urusanku. Dan itu dijebak. Dia buat jebakan berkali-kali, membuat dia akhirnya perang kakak beradik. Sebelum dia perang dengan, dia juga sedang berperang dengan orang Belanda. Heroik perang dia adalah tanggal 6 November tahun 1759. Jadi dia dikeroyok. Jadi seluruh kesaktian ayah dia turunkan kepada anak Tengku Buang Asmara. Setelah benteng Belanda hancur di Pulau Guntung, di tengah Sungai Siak ada Pulau Guntung namanya. Kalau kita kalau dalam sungai, kita menempuh masa lebih kurang 2 jam. Sabau. Seberangnya Rempah. Jadi kemudian dia membawa kompasan perang, dibawalah ke Mempura sana. Ibu kota kerajaan di Mempura seberang. Akhir Januari tahun 1760 dia mulai sakit. Dalam seminar yang saya ikuti oleh salah seorang narasumber, Profesor Dr. Elwiza, ibu itu mengatakan bahwa dia meninggalnya diracun. Siapakah pengkhianat? Orang kita menerima pundi-pundi daripada Belanda. Dia meninggal tanggal 23 November tahun 1760, 10 bulan sakit. Memang luar biasa pengkhianat. Sampai setelah itu anaknya mencari siapa yang meracuni ayahnya. Meninggallah dia dalam usia 37 tahun. Tanggal 3 November tahun 1790. Digantikan oleh anaknya, Sultan Ismail. Lagi-lagi anaknya berperang dengan pamannya. Masih lagi lanjut? Masih lanjut. Perang itu berlanjut. Tapi anaknya tidak sehebat ayahnya. Ini sempat kudung nih. Tapi peperangan dia, di samping berperang dengan pamannya, dia juga berperang dengan Belanda. Dan tangannya ini terkenal dengan sebutan Sultan Kudung. Karena tangan satu kudung, bekas tebasan daripada ini waktu peperangan. Taklah dia jadi sultan lah abangnya.
dia tidak mau memindahkan ibu kota kerajaan itu ke Siak. Itulah di Senapura, Pasar Bawah Panwa. Baru. Meninggal dia digantikan oleh anaknya, Sultan Muhammad Ali. Disebutlah marhum Pekanbaru. Ini apa sebab? Inilah yang membuat nama kota Pekanbaru. Dia ini mertuanya. Semasa berperang dia dengan Belanda, panglima perang dia ini adalah Sultan Muhammad Ali. Dia lebih hormat kepada mertuanya daripada ayahnya kan. Ayah berkhianat. Ayah berkhianat di Belanda, sementara mertua saya tidak. Mertua saya betul-betul melawan Belanda. Apa sebab nama disebut dapat gelar marhum Pekan? Akibat berkembangnya perniagaan dari Melaka lewat Sungai Siak ini. Awalnya adalah Melaka jatuh daripada Portugis tahun 1511. Johor pecah kongsi, membuat alur perniagaan sendiri. Jadi Johor, Riau Lingga dan Siak satu kesatuan. Termasuk couplingnya adalah Sungai Siak. Maka banyaklah dibangun pakan. Pakan itu pasar. Tepat tanggal 23 Jun tahun 1784 disebut Sultan kemana diantar barang-barang ini? Antarlah ke pakan. Antar ke Makan itu pasar, bandar. Maka itulah asal muasal hari jadi kota Pekanbaru tanggal 23 Jun. Meninggal dia digantikan oleh Sultan Siak ke-6, Sultan Yahya, anak daripada Sultan Ismail. Dia jadi Sultan dah tua. Dia tak boleh mengendalikan kerajaan kerana dia dah tua. Dia berkirim surat kepada saudaranya di Terengganu. Boleh tak di hari tua saya hidup tinggal di Terengganu? Jadi saudara dia heran, engkau kan jadi sultan di Siak, kenapa harus tinggal hidup hari tuanya di situ? Dia tidak menjawab pertanyaan. Diulang surat sekali lagi. Boleh tak saya hidup di hari tua saya di Terengganu? Akhirnya dia perbolehkan itu. Ketika dia berziarah di Dumur, komplek kuburan makam-makam nenek moyang dia situ, dia gering, sakit. Itulah doa besar. Kalau saya meninggal, jangan dibawa jenazah saya ke Siak, maka dikebumikan di Dumur. Jadi dua sultan yang ada di Siak, satu ada di Terengganu, di Dumur. Jadi 11 ada di Siak. Ketika dia meninggal, habislah garis keturunan kerajaan Johor. Sultan Siak ke-7 Siak Pura. Nasabnya adalah Sultan Alamuddin, Sultan keempat, punya anak perempuan namanya Tengku Embung Badariyah, kakak daripada ini. Ini yang paling tua, ini nombor 2. Tengku Embung Badariyah nikah dengan Sayyid Said Usman Syahabuddin yang nasabnya sampai Siti Fatimah putri Rasulullah. Lahirlah Sayyid Ali. Jadi kejayaan daripada kerajaan Siak itu adalah semasa Sultan Sayyid Ali. Lah, mulai kerajaan Siak itu 12 negeri taklukannya, mulai dari Temiang, pada seluruh wilayah Sumatera Utara itu di bawah kendali Siak. Kaya, baik pajak sih. Kaya, hobinya perang. Terakhir Sambas yang di Borneo itu 2 kali perang sama dia. Hobinya berperang. Makanya orang Arab suka berperang. Meninggal dia digantikan oleh kemenakannya. Bukan kemenakan anak dia perempuan, kemenakannya. Sultan Ibrahim tidak sampai akhir hayat, dia gila. Begitu banyak tekanan dalam negeri, termasuk juga daripada Belanda. Kemudian digantikan oleh kemenakannya, Said Ismail. Artinya Said Ismail ada cucu daripada Said Ali. Inilah Sultan Siak yang dilantik, ditabalkan jadi sultan ketika semasa berusia 9 tahun. Inilah Sultan terang, 52 tahun belum jadi penjabat sebagai sultan. Meninggal dia digantikan oleh adiknya, Sultan Sari Kasim I. Sultan Sari Kasim I punya 2 permaisuri. Dari permaisuri pertama, Tengku Ipah, lahirlah 8 orang anak, 2 lelaki, Tengku Muda dan Tengku Bagus. Sementara Hashim adalah anak daripada isteri kedua dari Tengku Dalam. Akibat ini terlalu dekat dengan Belanda, membuat ini di dalam sel, jail. Ini intrik dengan Belanda, membuat dia terkubur. Jadi ketika dia meninggal, jenazah ini yang ada cuma dia. Jadi biasa takzimnya adalah bahawa siapa yang dekat jenazah ayah dia, itulah yang diangkat jadi sultan. Seminggu setelah ditabalkan jadi sultan, barulah ini lepas dari jail. Tengku
bagus bersumpah di depan Belanda. Ini batu, ini sabut. Kalau batu ini kubuang ke Sungai Siak, suatu saat dia akan timbul sebelum aku mati. Aku akan kembali ke Siak. Ini sabut aku campakkan ke Sungai Siak. Apabila suatu saat dia tenggelam sampai akhir hayat, aku tidak akan kembali ke Siak. Sementara abangnya Tengku Muda saking sakit hatinya dengan Hashim, dia berganti nama. Dia buang Tengku Said, dia berganti nama dengan Abu Muhammad. Awalnya dia ke Bintan, setelah itu dia ke Perlis sampai akhir hayat di Perlis. Ketika sampai disambut dah dia di Perlis, aku bukan dari garis keturunan juga, aku orang biasa. Sultan Hashim, isteri dia 4. Dari permaisuri pertama adalah Sultan Sarkasi II. Ini nama dia diambil dari nama ayah dia. Jadi dia lahir 1 Desember tahun 1893. Maka setelah dilahir maka dia ditambahlah dengan angka 1 untuk membedakan dia dengan Dato'. Kemudian dari permaisuri dia kedua, Tengku Empung tak punya keturunan. Dari Encik Atik tak punya keturunan. Sementara dia masih berhubungan dengan Ratu Belanda Wilhelmina. Wilhelmina nikah tahun 1901, nanti di tempat lain saya cerita. Jadi artinya 7 sampai 12 itu garis keturunan.